Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Kristu hadomi. Ita tama ba daudauk iha fulan Maiu, fulan ne'ebé ema hotu-hotu hanorin, hanaran, fulan Na'in Feto nian. Ne'e ita ida-idak iha devosaun ba Na'in Feto. Ne'ebé ita-nia tema ba fulan ida-ne'e nian, tema espesiál, Maria prontu iha tempu hotu. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi evanjelista São Lucas, kapítulu 1, versíkulu 26 to'o 38. Iha fulan ne'e, Maromak haruka anju Gabriel ba knua ida iha Galileia, naran Nazaré, ba feto-raan ida ne'ebé hakotu tiha ona ba mane ida naran José, hosi David nia uma-kain. Feto-raan ne'e naran Maria. Tama tiha iha uma, anju dehan: Rahun-di'ak, fetok manek-wa'in tebes, Na'i ho ita. Rona tiha lia ne'e, nia laran taridu, hodi husu ba nia an rasik, kumprimentu ne'e katak sá loos. Anju dehan ba nia: Keta ta'uk, Maria, basá ó hetan rahun-di'ak tebes iha Maromak futar oin. Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida, ó sei hanaran nia Jesus. Nia sei sai ema boot, ema sei hanaran nia Na'i Aas Liu Hotu nia Oan. Na'i Maromak sei haraik ba nia, nia aman David nia ukun. Nia sei ukun Jacob nia uma-kain ba nafatin. Nia ukun sei rohan-laek. Maria husu ba anju: Ne'e sei sai oinsá loos, basá ha'u la hola mane? Anju hatán ba nia dehan: Espíritu Santu sei tun ba ó, no Na'i Aas Liu Hotu nia kbiit sei hamahan ó. Tan ne'e santu ne'ebé atu moris sei hanaran an Maromak nia Oan. Ó-nia feto maluk Isabel mós kous tiha ona oan-mane ida, maski ferik ona. Ida ne'ebé ema dehan la kous, nia kous fulan neen ona, basá ba Maromak buat ida la susar. Maria dehan: Ne'e sá, Na'i, atan oan mak ne'e. Halo tuir ita liafuan bá. Hafoin anju husik nia. Maun-alin bin-feton sira mak Kristu hadomi. Figura importante fiar nian ne'ebé ita foin rona mak Maria. Maria kolabora ho Maromak nia grasa. Nia simu buat hotu hosi Na'i Maromak. Maromak hili nia atu sai Maromak nia inan. Ne'e ita rona ohin, dehan katak Maromak haruka anju Gabriel bá fó-hatene ba nia: Ó sei kous no tuur ahi oan-mane ida. Oan ida-ne'e sei sai boot, ukun, no nia ukun rohan-laek. Buat hotu ne'ebé akontese iha Maria nia moris, Maria la komprende saida maka nia rona. Maibé nia medita oinsá Maromak nia liafuan sira-ne'e, oinsá atu nia bele kolabora ho Na'i Maromak nia grasa, hodi sai Maromak nia inan loloos. Ita haree nia la komprende saida maka anju ko'alia. Tan ne'e maka iha diálogu uitoan iha ne'ebá, husu oinsá buat ne'e bele akontese. Oinsá bele sai realidade ha'u-nia moris hanesan ne'e. Anju esplika liután, Maromak ne'ebé aas sei hatún buat hotu ba ó. Rona ida-ne'e, ikus mai Maria hatán de'it: Ha'u ne'e Na'i Maromak nia atan de'it, halo tuir Ita-Boot nia liafuan bá. Husi hatán ida-ne'e konsekuénsia boot ne'ebé Maria sei lori. Katak nia prontu sai Maromak nia inan. Prontu sai Maromak nia inan iha tempu hotu. Oinsá atu sai Maromak nia inan iha tempu hotu. Nia prontu iha situasaun hotu ne'ebé nia enfrenta. Ita haree oinsá, wainhira Kristu moris iha mundu, nia luta oinsá atu tau matan ba Kristu iha situasaun hotu. Maski nia la komprende situasaun ne'ebé iha, maibé nia entrega nia an de'it ba Maromak. Halo tuir buat hotu, tuir Maromak nia hakarak. Tan ne'e iha fatin-fatin ita haree, la'o ba ne'ebé nia akompaña Kristu. Kristu lakon, nia buka tuir. No to'o iha dalan ikus nian ba Kalváriu, nia iha ne'ebá haree ho matan oinsá hala'o buat hotu tuir Maromak nia hakarak. Nia prontu iha situasaun ne'ebé di'ak, prontu iha situasaun saida de'it. Tanba ne'e mak ita haree figura importante Maria ne'e fó mós ezemplu mai ita ida-idak. Oinsá ita hala'o ita-nia moris tuir Maromak nia hakarak. Oinsá hala'o moris tuir Maromak nia vontade. Oinsá ita hala'o ita-nia moris tuir dalan Maromak nian. Maria hanorin ita oinsá hala'o moris iha moris loroloron nian. Tenke pasiénsia, haraik an. Buka oinsá halo tuir Maromak nia hakarak. Tanba ne'e mak ita haree esperiénsia Maria nian, nia hamutuk ho nia Oan Jesus Kristu, la'ós iha mundu de'it, maibé iha mós Kristu nia reinu. Tan ne'e wainhira nia mosu iha fatin-fatin, nia sempre fó hanoin ba ema oinsá atu haka'as an iha moris, atu bele tama iha reinu ne'ebé hanesan. Nia hatudu nia an iha fatin-fatin, iha Fátima, ba bibi-atan sira, nia fó hanoin ba sira. Atu reza maka'as, muda moris, muda hahalok. Reza mós ba ema maksalak sira atu muda moris, muda hahalok, atu sira labele monu ba fatin ne'ebé aat, maibé reza atu hotu-hotu bele goza Maromak nia glória. Nia mosu mós iha fatin seluk hanesan Lourdes. Nia mosu ba Santa Bernadette ho mensajen ne'ebé hanesan, atu ida-idak muda moris, ida-idak haka'as an atu hala'o moris ho di'ak, ida-idak haka'as an atu halo tuir buat hotu tuir Maromak nia hakarak. No ita-nia tempu agora, tempu ne'ebé ita oferese espesiál ba Maria, liuhosi ita-nia devosaun sira, lori ita ba iha ne'ebá. Atu ita ida-idak medita kona-ba dalan ida ne'ebé Maria hili. Oinsá Maria hala'o nia moris tuir Maromak nia hakarak. No oinsá ita ida ne'ebé la'o tuir Kristu, ita mós hakarak banati tuir dalan ida-ne'e. Hanesan Kristu dehan, ida-ne'e ó-nia oan, ida-ne'e ó-nia inan. Sai mós, Maria sai hanesan ita hotu-hotu nia inan. Atu oinsá banati tuir Maria, atu ita bele tama iha ksolok ida ne'ebé la iha rohan. Tan ne'e Maria luta iha moris, no nia luta oinsá dalan ida-ne'e nia bele atinje to'o nia rohan. Maski nia hasoru situasaun saida de'it difisil oinsá, maibé nia prontu nafatin kolabora ho Na'i Maromak nia grasa. Nia halo buat hotu tuir dalan ida ne'ebé Kristu rasik hanorin. Tan ne'e nia luta iha moris, no nia hakarak atu nia oan sira ne'ebé Kristu rasik entrega, dehan katak ida-ne'e ó-nia oan, ida-ne'e ó-nia inan, ita mós buka haka'as an sai oan ida ne'ebé loloos, oan ida ne'ebé hakarak atu halo tuir buat hotu, tuir Maromak nia dalan, tuir Maromak nia hakarak. Maromak ne'ebé aas haraik bensaun mai ita hotu, atu hala'o moris tuir dalan ne'ebé loos, la'o tuir Kristu nia dalan, atu ikus mai ita bele hetan ksolok, hanesan mós ita Na'in Feto.